Азаллехь Дала, Делан элчан са кхолла а кхоьллина, охьа а диллина. Аьлла хьайса олу вай баккхийчохь хьадора. Сан хьабиби Мухьаммад ву хьо, сан саййидул мурсалин ву хьо. Дерриг а халкъ, Ӏалам хьо бахьанца кхуллуш ду ша. Кхана къематдийнахь хьоьца шен мел гергара ду халкъ гучудоккхур ду ша. Оццул шен гергара ву хьо. ТӀаьххьара дуьнен чу вогӀу пайхамар ву хьо. Хьол тӀаьхьа дуьнен чу кхин пайхамар вайтар вац ша. Массо а пайхамар хьан юха кечйина ву ша аьлла. Дерриг а Дала оцу пайхамарша шен мел долу гергара гучудаьлла шуна аьлла хьайса. Эццигахь Дала элира: «ХӀинца хьайн луъург цхьа хӀума дехахь шега», – аьлла. Делан элчано элира Дала, Делан элчано сино Деле: «Я Рабби, хӀай везан Дела, юхахь сайца накъост воцуш хилча, сайца хьох тардаларна кхоьру со, со санна сан са кхоллахь суна юхахь», – аьлла. Делан элчано Деле дехар шуна бераш аьлла хьайса. Оццул шена дукха везаш волчу пайхамар шега и дехча, цунна жоп даларгахь, даларгахь сутара волуш веза хилла волчу Дала, шена хаар барамехь, шена лаар барамехь, шена эшар барамехь, шен ницкъ кхачар барамехь, шен са кхолла а кхоьллина, иштта пайхамар шена юххе охьадиллира шуна бераш. Эццигахь Дала шен сургал гучудехар шена. Сан хатимул вали ву хьо, саййидул авлияъ ву хьо, оха дерриг а хӀума ас шен дуьхьа кхоллалуш, Мухьаммад цӀехьа цуьнан бухахь ас кечйина волуш, сан вали хир ву хьо, сан элчан варис хир ву хьо аьлла, шеца делла герз Дала гучудехар шена. Эццигахь веза хилла волчу Дала элира шега: «ХӀай сан лай, шена бен ца волуш къайле ю шен, оцу къайлен чу ван веза хьо», – аьлла. Делан элчан сина юххе хьала а гӀаьттина, веза хилла волчу Дала шен са, шена бен ца волуш шен къайле чу дигар шуна бераш аьлла хьайса. Эццигахь Дала элира шега: «ХӀай сан вали, сайн ницкъах нисбина хьоьга ницкъ бан воллу со», – аьлла. Делах дукха чӀогӀа кхера а велла: «Я Рабби, хӀай со кхоьллина сан Дела, ницкъ Ӏелигахь товш бара-кх, ша лай вай витахьара ахь», – аьлла, Деле хьаставелира ша. ШолгӀа элира шега Дала: «ХӀай сан лай, сайн ницкъах ши дакъа а, цхьа дакъа хьоьга дала воллу ша», – аьлла. «Я Рабби, хӀай со кхоьллина сан Дела, ницкъ Ӏелигахь товш бара, ша лай витахьара», шолгӀа хьаставелира ша Деле. КхозлагӀа човхийра шех Дала: «ХӀай сан лай, сайн ницкъах кхо дакъа а, цхьа дакъа хьоьга дала ша, шена, оцунна ахь шена дуьхьало яхь, шена дуьхьал со мухьа дӀатур ву-кх ша», – элира шега Дала. Далла дуьхьал хӀума со дӀакхета йиш ца хилла, Делан ницкъах кхозлагӀа дакъа хьаийцира шуна бераш аьлла хьайса. Эццигахь Дала элира шега: «Шен хӀусаме хьаша веача, цунна хьаша дала хьуна мел дерг ду хаийта воллу ша. Тахана шен хӀусаме воьссина хьо. Шен къайлен чохь къайленан тӀорказа ду, оцу чуьра хьайна дезаш ду совгӀат хаийта», – элира шега веза хилла волчу Дала. Кегийна, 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 Дала къайлен чуьра къайленан тӀорказа хьа а диллина, кегош бу хӀун хир шуна ша.